Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen. Ech mengen, fir d'alleréischt däerf ee jo net vergiessen, wann een de Moien hei nogelauschtert huet an och gëschter, déi lescht 34 Joer, vun 1979 bis 2013, war csv an der Regierung, jo, mee mir waren awer ni alleng an der Regierung. A wann alles falsch war, wat da vun 1979 bis 2013 gemat ginn ass vun deene jeeweilege Regierungen, wëll ech da just drun erënneren, dass do och aner Parteien, déi och elo heibannen nach an der Chamber sëtzen, mat do derbäi waren an dass dat net ganz alleng csv war. Dir Dammen an Dir Hären, wat d'Regierung hei mécht, ass d'Fro, Ass et eng Budgetsdebatt, ass et eng Zukunftsdebatt? Et ass richteg, verschidden Ziffere leien nach net um Dësch, déi solle mer jo dann e Mëtte vum Här Gramegna presentéiert kréien. Et wier sécherlech méi einfach gewiescht, wann een e Moie mat konkreten Zuelen hätt kënnen operéieren a sech och da konkret mat den eenzele Punkte kënne beschäftegen. Ech wëll just eng Kéier drun erënneren, wa mer vun de Famille schwätzen, Mir hunn hei am Land 50.036 Famille mat engem Kand, 39.979 Famille mat zwee Kanner, 12.826 Famille mat dräi Kanner, 2.772 mat véier a 722 Famille mat méi wéi véier Kanner. Dat sinn déi Zuelen, déi et zu Lëtzebuerg gëtt, wou een dann och weess, wann een elo schwätzt, misst ee verschidde Saachen änneren an der Familljepolitik, wéi vill Leit potenziell dovu betraff sinn, well et ass jo, wéi d'Regierung gesot huet, net fir déi Familljen, déi elo do sinn an déi Kanner, déi elo do sinn, mee eréischt fir déi, déi no dem Inkraafttriede vum Gesetz kommen. Den Här Berger huet e Moien zitéiert, Aus enger Sitzung, wou schonn eng Kéier ugedeit gi wier, datt d'Allocatioune giffen ofgeschaaft ginn. An deem selwechte Sitzungsbericht wëll ech och just soen, do steet och dran, La majoration d'âge, les allocations de rentrée scolaire, de naissance et de maternité, de même que l'allocation spéciale supplémentaire, ne feront pas l'objet de modifications. Och dat steet an deem Bericht vum Januar. Wann ech awer elo richteg alles verstanen hunn, déi lescht Deeg gëtt d'Allocation de naissance ofgeschaaft, obwuel am Januar gesot ginn ass, do giff näischt drun änneren. Mär empfannen dat hei als eng Attack op d'Fräiheet vun der Famill, op de libre choix, op déi fräi Wiel. Jo, d'Familljesituatioun hunn ass aneschters wéi virun 30 Joer. 50 Prozent Scheedungen ass richteg, et ginn ëmmer méi Famille-parentallen. Un dëser gesellschaftlecher Entwécklung sinn awer net déi eenzel Famillen alleguerte Schold. Dofir kann een och elo net soen, si ginn all an Zukunft méi schlecht behandelt, wéi dat bis elo de Fall war. Doduerch, datt een d'Allocation d'éducation an d'Allocation de naissance ofschaaft an dat eent Kannergeld ëm zwee Euro eropsetzt an alleguerten déi aner gläich mécht, Mécht een awer esou eng Gläichbehandlung? Jo, d'Aarmutsrisiko bei de Familles monoparentaux si skandalis héich. Jo, hei geet et ëm konkret Mesuren, fir dat kënnen ofzebauen. An déi Mesuren, déi komme vläicht haut de Mëtten, wann d'Chifferen um Dësch leien, wat am Familljebudget geplangt ass. Mee aus de Problemer, déi d'Familles monoparentalen hunn, kann een net d'Familljepolitik verallgemengeren. Aneschters gesot, kann een net d'Familljepolitik alleng ausriichten un de Problemer vun der Famille monoparentaux, kann een d'Famillen net alleguerten iwwer ee Kamm zéien. Et muss een all Kéiers der jeeweileger Situatioun vun der Famill Rechnung droen. Den Här Bodry huet haut de Moien am Fong d'Kaz aus dem Sak gelooss. Den Här Bodry huet haut de Moie gesot, et gi jo aner Familljemodeller. Gëtt de Familljemodell vu Schweden, gëtt de Familljemodell vun Norwegen, en huet déi Modeller virdrun a senger Ried zitéiert, heescht dat, datt Lëtzebuerg an déi Richtung geet, datt dat dat ass, wat d'Regierung wëlles ass? Ech hunn dat net héiere gehat vum Här Bettel, mee den Här Bodry huet de Moien déi skandinavesch Modeller ënner Virgestallt. Do wëll ech just soen, do gëtt et Ganzdagsschoul, do gëtt et en anere Spëtzesteiersaz wéi hei zu Lëtzebuerg, nämlech ee vu 60 Prozent, do gëtt et en Agangssteiersaz vun 29 Prozent, do gëtt et eng Ganzdagsbetreiung. Ass et dat, wat d'Regierung wëll maachen, an dat hei ass eng éischt Etapp dovunner, oder wat ass de Modell vun der Familljepolitik, deen d'Regierung gesäit? Mär gesinn, dass d'Familljepolitik muss d'Méiglechkeet bleiwen, dass all Famill selwer kann decidéieren, wat si wëll maachen an a wat fir eng Richtung si wëll goen, ob si wëllen ze zwee schaffe goen oder ob ee Partner wëll decidéieren, doheem ze bleiwen. Dat muss deene Leit fräi iwwerlooss sinn an déi sollen dann och do déi Ënnerstëtzung kréien, déi se brauchen. A wann een d'Statistik kuckt, ass den Intérêt vun de Leit déi lescht Jore jo net erofgaangen, well et ass eng Kéier vu 6.000 wéi et ugaangen ass op 13.000 an d'Lut an dono ass et erëm eng Kéier op 8.000, wéi et de Moment ass, 400 Leit erofgaangen. Do ass jo also nach ëmmer e Besoin do, do ass nach ëmmer en Intérêt do vun de Leit, fir dee Choix kënnen ze maachen an dee soll een och de Leit loossen. Wann de Staat se entmündegt, dat ass net gutt, mee de Staat soll se ënnerstëtzen. An de Staat soll och drop hiweisen, wat fir eng Méiglechkeeten de Partner huet, fir sech sozial ofzesécheren. Et ass nach net laang hier, do hu mer hei an der Chamber e Gesetz geännert, ech mengen, Här Chamberpresident, ass e Gesetz, wat Äech och geleefeg ass, do ass agefouert ginn, dass d'fräiwëlleg Weiderversécherung op 100 Euro de Mount kéint sinn, fir dass d'Leit eng voll, eng komplett Karriär kënnen hunn. Dat ass jo awer mat der Absicht gemat ginn, fir dass déi Leit, déi decidéiert hunn, am Beruffsliewen eng Paus ze maachen, dass se sech kënne weider Pensiounsversécherung. Firwat dann elo bemol erëm alles a Fro stellen, wat een do scho gemat huet? Et däerf een net d'Famill alleng wirtschaftskonform kontrolléieren, mee et muss een de Leit, muss een d'Wirtschaft an den Intérêt vun der Famill stellen an net einfach soen, d'Famill am Intérêt vun der Ekonomie. Dat ass op alle Fall dee falsche Wee an dat ass dee Wee, dee mär net kënne matgoen. A wann ëmmer erëm diskutéiert gëtt, et gëtt keng Ënnerscheeder méi zwëschen de politesche Parteien, da muss ech soen, hei gëtt et awer e ganz kloren. Mär sinn als csv där Meenung, dass d'Famill soll selwer decidéieren, wat fir eng Familljeform a wat fir eng Liewensformen si hunn, a si sollen net virgeschriwwe kréie vun iergendengem, wéi et soll sinn. Ech weess, dass dat net jiddwerengem gefält heibannen, mee ech mengen, d'Konscht vun der Politik ass et jo och, dass een deem aneren seng Meenung respektéiert an akzeptéiert. An et ass och wichteg, dass een nolauschtert, wéi d'Leit et gesinn an d'Leit selwer och wëllen hir Form, hir Liewensform selwer kënne wielen. Wat geschitt mat deenen 0,5 Prozent, déi elo ofgeholl ginn? Wat geschitt dermat? Ginn déi an de Steen investéiert oder ass dat dat, wat mer mëtten, wann den Här Gramegna de Budget virstellt, gesi mer jo, wat do alles geplangt ass. Ass dat dat, wat d'Madame Cahen an den Här Meisch eis moar an enger Pressekonferenz seet? Oder wat geschitt mat deene Sue vun deenen 0,5 Prozent Cotisatioun? Wat geschitt mat deene 75 Milliounen, déi bei der Allocation d'éducation a bei der Allocation de naissance ewechfalen? Wou ginn déi an déi nei Weeër vun der Familljepolitik eragesat, wuel wëssend, wann et jo en Auslaf ass, wann et jo nach virugeet fir déi Kanner, déi de Moment op der Welt sinn, datt et jo net 75 Millioune vun haut op moar sinn, mee datt dat sech iwwer eng gewëssen Zäit streckt. Ech kann op alle Fall soen, ech hat mer ënner Transparenz an ënner Ukënnegungen eppes aneschters verstanen. Wou sinn déi 8.000 Plazen? Dat ass och eng mathematesch Rechnung, wann alleguerten déi Kanner, déi de Moment nach doheem versuergt ginn, wann déi bemol giffe vu muar un en Antrag stelle fir an d'Crèche ze kommen. Wou sinn déi 8.000 Plazen? Wou sinn déi Plazen, fir déi Kanner ënner Daach ze huelen? Wou sinn déi Plazen, wa se och während der Schoulzäit vun eent bis dräi Joer ënnerriicht ginn an de Sproochen? Wat geschitt dann déi schoulfräi Nomëtteger? Wou ginn se dann ënner Daach geholl a wou sinn déi Plazen? An do kann ech eppes ënnersträichen, wat de Moien och scho gesot ginn ass, Do sinn d'Gemenge gefuerdert. A wéi steet et dann aus mat der finanzieller Hëllef fir d'Gemengen? Well d'Gemenge sinn dee gréissten Anbieder op deem Terrain an et kann ee jo awer net einfach nëmmen dat eent ofschafen an dat anert maachen. Wann een e Paradigmewiessel wëll, an dat schéngt jo d'Regierung an dësem Fall ze wëllen, da muss een och e Plang hu vu vir bis hannen. Mär sinn op alle Fall der Meenung, dass et wichteg ass, dass een de Famillen dee Choix léisst, dee Choix, deen d'Famillje gäre maachen. A wann d'Famillje gären hätten, dass ee Partner doheem bleift, soll e kënnen doheem bleiwen an e soll och weider kënne vun där Primm profitéieren, wéi se bis elo do ass. Mir wëllen, dass d'Famill de Choix, dat heescht d'Wiel hunn, wat fir eng Form si wëllen, a mir wëllen net, dass d'Famill vun uewen erof eppes virgeschriwwe kritt. Merci. Merci och dem Här Spautz.